Asli, ada tamu. Halo, jero mangku dalem. Madé, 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 Celeng Lendre. Sedikit menemani polisi. Tumbén tepuk ya. Tumbén, tumbén, Pak Dék. Nggih, ngiring wédang, Pak. Nggih, nggih. Jadi sarapan. Wih, sarapan, sampun tuni. Nggih. Ngedén-ngedén angin gini basah. Céléng ada nih. Tapi bulolos kuningan ya. Nah. Sing tampah. Enak makan di Bali, yo. Jangan hidup di Bali. Si Jajuli nih. Sembengan punya Juli lo. Ngedén angin basahnya, nah. Ngiring ajeng semeton sareng sami. Di gumi dia sih ada makan gitu. Wah, ya dong. Di Bali, di Bali kan. Jangan hidup di Bali. Enak katanya hidup di Bali. Bali memang top. Swastiastu. Swastiastu. Tiang Madé Andi Sudarma Putra, sarengin oleh Madé Gabriel. Nggih. Iraga ring Art Center Bali di Denpasar, karing ajeng nih. Tiang ajeng lawar cumi. Wih, John, tiang cobain. Johnson. Mai ke PKB. Om Swastiastu, tiang Madé Andi Sudarma Putra, mari ngaé rujak kuah pindang ring Warung Dua Angga, mai di Melale. Nih, lalas saja nih. Satu, dua, tiga. Wih. Mas Fabio. Oke. Sira nika majalan di rurungé pajalané. Bangku jane. Lalah, lalah, lalah. Oke, suwun, suwun. Sajane. Duh. Tapi apa nih? Merdeka, merdeka. Ayo, ayo. Merdeka. Mémé kéweh né. Aha. Itu besik-besik ya. Oke. Jangan hidup di Bali. Nang ucok cik deh. Tadi nak Cina dia nih. Merdeka! Om Swastiastu, rahajeng semeng semeton sareng sami. Jani iraga kal ngaé bé pindang. Mai ngajeng. Ini bé pindang ala Chef Om Babi. Nih, tiang cobain ya. Wih. Jansan. Ayo maju melalui ke apartemen Kak Oko, Desa Munggu, ngidi bé pindang. Suksma. Suwun, Bu. Yuk. Geng Celeng. Geng Celeng. Geng Celeng. Yuk. Hei. Geng Celeng. Ayo megambel. Lah. Eh? Yang kene, lalah. Lalah, pesi. Ya. Iya, pesi. Om Swastiastu, titiang mawasta I Madé Andi Sudarma Putra, Bagus Kenjing Céléng Lendres. Kasarengin olih Beli Mesa. Dari Grab Beli Mesa, dia sopir Grab dan kemarin saya ada kehilangan dompetku. Tapi ada beberapa temannya Beli Mesa ini, mereka punya kumpulan orang, apa itu, sopir ojol ya. Ya, betul. Dan mereka cari dompet saya, dapat dompet saya, semuanya masih isi saya dapatkan itu kembali. Surat-surat, uangnya masih isi ini. Mantap ini. Orang Bali sangat percaya dengan karma pala. Ini kisah yang bagus. Aman di Bali, tidak usah takut di Bali. Bali akan bangkit lagi sekarang. Bali kembali. Ayo, Bali kembali. Bali kembali. Bali is back. Pesan-pesan sareng masyarakat Bali, napi? Pesan saya, da ngawag gawe-gawe pang sing work. Kaman batik maprada, bekel tidik, tuara ada, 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 ada. Buangit kligangsa, megai bedik, ngamegasa.